kaŋ fun beene ga kuma kaŋ ganda. This man! Salaamu alaykum. Irkoy tamo. Irkoy tamo. Ay wo, manti hay fo no ay ga ba. Ay ga ba no ni ma jeeri te ay se. Jeeri kaŋ day ni mooru, ay ga daray. To, a ban, zay beero. Wo-din no ga hinne ga ti haŋ kaŋ ni ga ba? Nga hinne ga ti haŋ kaŋ muraadu go ay se. Kay, dan Fulani. Wane wo misi kayna no. Wane hari no kaŋ ga faala. Kala day kaŋ a gonda sartiyaŋ. Sartiyaŋ kaŋ ni do a ga hin ga te haŋ kaŋ ga dooru, amma iri wo do, nga no ga te haŋ kaŋ ga faala ga bisa. Alfaga, hay kulu kaŋ ni go ga sartey ga hina. Sartey no ga ti, ni ga kande iri se wandiyayze, wo kaŋ mana bisa jiiri 35 da hayyaŋ. Da day ni kand'a, iri ga kuno sarga, iri ma te ni se ni jeero kaŋ ni ga ba. Ni ga te jiiri 35, ni go ga hanfaani nd'a. Da day ni na wo-ne te ay se, ni n'ay faham gumo-gumo, alfaga. Ay mo, ay ga tabbatandi ni se kaŋ ne nda jirbi hinza, kala ay kande ni se wandiyayze kaŋ mana bisa jiiri 35. Wallahi, boro ga saba nda bora kaŋ alfaga ne ay ma kande. Alfaga, nga no ay kand'a ni se. Ay ci ni se, jirbi hinza ay ga kand'a ni se. To, nga neeya ay kand'a. Bana jiiri 35, nga neeya ay kand'a, alfaga. I ma jeero te ay se. Ni kookari, dan Fulani. Za ni yadda nda goyo wo, nga no ay bay kaŋ ni ga du a. Sohõ ni cabe ay se kaŋ nin wo alboro no kaŋ gonda bine. Ni kookari koy ciyo. A te koy yaamo, a te, aha, taakunkumo din ka a ga. Ay ne ni ma taakunkumo din ka a ga. A te goy yaamo, a te goy yaamo, a te goy yaamo. Jimmay, ni kand'a kenan. A'a, sanda mate, manti nga no kand'a, ay no kand'a. Wiiza araŋ ga care bay. Doŋ da ni ci ay se no. Ni di da ay nda nin ga care ga, ni m'ay ga ay ma du wande, ay mo ma ni ga ni ma du kurɲe. Ni ma yo-din daabiri se. Naŋ ay ma ci ni se, ni mana du a kaŋ ni ga ba. Jimmay, nin no du a. Jimmay, ni te a boŋ saaye, zama a ka nango nga boŋ se. Boro kulu no mana doole ga naŋ a ma ka neewo. A ni kand'a nda a baayaŋo ra. A te goy yaamo, a te goy yaamo, a te goy yaamo. Ni kand'a nango a baayo ra. Wo-din se iri ga kuro sarga. Jummai, za ki iya tafiya. Ina mai tabbatar miki nan da kwana 3, kuɗi zai ta malala a gurinki. Ni ga hin ga koy, Jimmay. To, alfaga, iri saabu kaŋ i ka neewo. Ifo no ni ba ni ma te? Ni ga ba ni ma zuru no? Doŋ ni ga te day bay kaŋ ni mana bay ga te nduɲɲa ra. Naŋ ay ma ci ni se, ni kuro nga no iri ga sarga. Da day ni ceeci ga zuru mo, to ni ga follo. No, na me, na me. سبحان الله يا رجل، ماذا أصابك؟ كيف دخلت كأن وراءك عفريت من الجن بلا سلام؟ Ay, ni ma si koy day ga ne ni mana ay bay. Ay no dooro kaŋ fun kawye beene, kaŋ ka ga hajji. Bi cine ay ka nango ga jappa day. Ay na jappa feeri. Ay di beena tooru, a pati, a tooru tooru. Wiiza araŋ mo ga zamba. Ay wo miila hala Zarma, Zarmayze. Zarma, ay mo miila hala boro kulu no si a banda. A zamba no haray, wiiza araŋ mo araŋ ga zamba. Wiiza araŋ Laarabey mo araŋ go goy wane duma te araŋ ga zamba. Ay ga jeera wo-din ce hunkuna, iri kulu jeeri ga te. Boro fo ma fo zeeri hunkuna kala day no ay gaabo cabe ni se. بصراحة يا رجل، لا أفهم ما تقول. تكلم باللغة العربية يا أخي، لا أفهمك. Ay ga jeera ay yadda jabbe. Wo-din se ma fay zama ay hã jabbe, jabbe yaŋ wo-din. Mate kaŋ da i na goroŋo wi, i ga kosu-kosu nd'a, yaadin no ay mo na jabba tooru-tooru ga jinda. بالعربية يا رجل، تكلم بالعربية، لا أفهمك. عربية، عربية فقط. To, ay ma ni se, ay ma ay wo jaahili no. Ay ne ni se beeco no ay ka ga jabba day. Ay to ga feeri kala ay di beena feeri-feeri day, ni ma ne ay se Arabiya, Arabiya, ay si waani Arab ciine. To, no ay ma ci ni se, ay wo Muhammadiya bumbo no ay waani, ni ma wala? والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، إذا السماء انفطرت. Wo-din se ma candi ay se ga ay no ay jabba. Wa kay, wa kay, wa kay, wa kay. Ifo se kaŋ araŋ si kar ay se subscribe, ha? Ma to ma kar ay se subscribe. Araŋ ma zinjir haro samba iri se. Iri saabu gumo-gumo.